Komisaun B Parlamentu Nasionál husu PCIC no PNSIC atu labele hadau malu servisu. Prezidente Komisaun B husu ba entidade sira ne'ebé tama iha órgaun investigasaun kriminál, liuliu PCIC no PNSIC, atu halo servisu tuir ida-idak nia knaar hodi labele hadau malu servisu, nune'e servisu hotu bele la'o tuir nia dalan. Tan ne'e mak lei ne'e halo para sira servisu hamutuk fahe tipologia de krime. Tipu de krime ida ne'ebé mak ba PCIC, tipu ida ne'ebé mak ba KAK, ba SIC. Ne'ebé maibé servisu hamutuk. Labele dehan lae ne'e imi-nian. Não pode, labele. Tan ne'e mak ami-nia ezijénsia ne'e, buka servisu hamutuk nafatin, fó susesu ba Estadu. La'ós fó susesu ba imi ida-ida. Ya, ne'ebé importante ne'e, hanesan observa ida-idak nia kompeténsia ho, hanesan ba sira hotu ninia, hanesan sira polísia ka, atu regula maka be lei ne'e, lei de investigasaun kriminál. Maibé hanesan be dehan ó-nian ne'e, ó mak halo, ha'u-nian ne'e, ha'u mak halo. Ne'e labele. Tenke servisu hamutuk tanba PCIC ho SIC, sira ne'e hanesan ida de'it. Krime mak ketak-ketak, ida ba asegura, ida ba investiga. Se ida-ne'e hotu, ita la halo, entaun ita halo saida? Tan ne'e mak be parte ida ó-nian, parte ida ha'u-nian. Maibé ita hotu, ita na'in-rua ne'e iha hotu, hanesan iha terrenu ka iha lokál de krime. Antes ne'e Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura aprova Lei númeru 40/5 no kuarta Lei Organizasaun Investigasaun Kriminál, hafoin diskute iha nivel Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa. Konteúdu husi lei ne'e atu separa kompeténsia entre Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál no instituisaun autoridade judisiáriu sira-nian relasiona ho organizasaun investigasaun ba krime sira. Hilário Gusmão, Jaime dos Santos, GMN.